Luluto tayo ng lechon paksiw. Yan ang lechon. Ingredients. Ano to? Bawang, sibuyas, mang tomas, saka suka, saka cubes, nor cubes, pork, konting laurel. Tayo ng lechon paksiw. Lagay mo na yung cubes. Garlic. Dami. Bawang. Yan, daming bawang. Sagana sa bawang. Sibuyas. Sama-samahin na lahat dyan. Sibuyas. May laurel. Sama-samahin mo na lahat. Ang tomas. Dalawa namang tomas. Malalaki. Ay man tomas. Lagyan mo ng tubig. Yan ang konting tubig. Suka. Kunti lang. Haluin natin. Ayun, masyado. Haluin natin. Lagyan natin tubig. Okay na, kunti lang. Saan mo na. Lagyan natin magic sarap. Magic! Dagdagan natin tubig, parang wala pang tubig. Kunti lang. Yan. Okay na. Okay na. Okay, naka-on na. Pakulan lang. Okay na yung tubig. Ganyan lang kadami. Kuluan mo lang. Okay na yan. Tignan natin. Wow! Sarap! Ayan o. Kunin natin. Sarap. Sarap, okay na. Sarap. Sarap. Ayan, sarap. Lechon paksiw. Lechon. Butchok, sabihin mo kay Roger. Sibo lechon. Sarap yan. Hindi na kailangan ng sauce.